Hola chicos, bienvenidos a nuestra aventura fonética. Hoy exploraremos el sonido corto de la letra I. Hi guys, welcome to our phonics learning adventure. In this video we're going to explore the short I sound. Para leer la palabra, el truco es recordar los sonidos pronunciados cuando desciframos la palabra. The trick is remember the sounds that you said when you were decoding the words. W, I, g, wig. B, I, b, bib. L, I, d, lid. P, I, g, pig. F, I, n, fin. P, I, n, pin. S, I, x, six. L, I, p, s, lips. G, I, f, t, gift. S, I, n, k, sink. M, I, l, k, milk. R, I, p, rip. S, I, t, sit. I, l, hill. D, I, sh, dish.